kadong ado ko biya phanta ani kang samti na ko do ipaje tu ikla kadong sajar dingklu phi kidam tang mate labang so chiklu lo pre chiklu ni phaisi mate October 1 pen labang so kaljong atua bosol team pen online competition piman pon lo labang so man competition ko piman lo pen kidam tang ong du mutun pen JPU po da pen coating jile tum pinang ong du mutun kecupai kecupati du mutun dulo kasunong na hal sono por kunong tum han warsai pipon thula nang tum jongsi cepati dunji ninghan dulang lipudang te nang tum han apor thula lake nang tum mathari ni di apolong lelu bang nang tum mathapon ikuno athira tum han apor la abang sopol ke dulang lake hai kuni acikluni hai ko mate November 5 an nang tum han apor ipon lo asinang tum atto ko bisitame labang so ko cepati dun ichia pansi ni tum ka jomotor ko so tim te nang tum han juning milo nang tum ano makan ke cuma thapen ano mamen pen jo nang tum ka to ko bisitame nang cepati dun ko lapen nang cebai dun ko kasi nili ning chelo mate jomotor ko so tim pen same nili tum tuar cholan ko lo nang tum ka to ko bisitame chilpi jelko lapen korti injo pithe kiti tum do an stame nang tum ano makan cuma thapen labang so online competition lo nang ito nang cepati dun po kasi dito name thelo kasi nang ito labang so kilunja pantila nang tumit hang asip and same chokro mate trick magic pen same trick pen sa chokro lapen glitter pen sa same chokro glitter pen le nang tum kilunji ning hang same glitter pen lu nonglo lapen trick pen sa same longlo mit hang ate mate mit hang asip pen sa same longlo kasi nang ito mapang pachinilo mate juning rilo nang ito tu ko bisitame nang cepati dun jalan si nili nang tum han juning rilo kasi ning thelo nang tum tu ko bisitame ano mamen pe ajo nang tum nang cepai dun bale nang cepati dun ko kasi ning thelo kasi ililam thelong la kasi nang tum han pachini pandit jo kardong